Müsait misin? Evet. Abi. Günaydın. Günaydın. Sen her sabah tıraş mı oluyorsun? Ha, sen niye olmuyorsun? Kimseye bir şey söylemedin değil mi? Aşk olsun abi. Benim ağzım sıkıdır. O halde gidelim, önce Murat'ı kaldıralım. Sonra da senin çırağı bir güzel sorguya çekelim. Evet. Hadi. Temiz. Haydi. Murat. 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 Sabah sabah ne oluyor baba ya? Murat nerede? Sabah çıktı o. Ne? Sabah çıktı o. Nereye çıktı? Yani ne bileyim nereye? Kapatır mısınız kapıyı ya? Uyumaya çalışıyoruz burada. Uyu oğlum, uyu. Sen anca uyu. Emin. Çocuğu bir doktora gösterin. Bu nasıl horlamaktır? Otosanayiye götüreceğim onu. Rektefe attıracağım. Hadi. Aşağı. Bakalım aşağı bakalım. Nerede bu lan ya? Abi. Sen kimseye çarpmadın Defne. O adam var ya, dün gece çarptığın adam. Adam hayatta Sen sor. yaşıyor. Sen sor abi. Günaydın Salim Hanım. Günaydın, günaydın. Murat'ı gördün mü? Burak denen ait sana mezarı Gördüm. kazdırırken adam da sizi çekiyormuş. Nerede? Burada. Burada derken? Nerede gördüğünüzü değil, şu an nerede olduğunu soruyor. Türkçeden Türkçe'ye çeviri yaptım ya. Murat'ım sabah erkenden işe gitti. İşe mi gitti? Evet. Ya nasıl yapar bize bunu? Nasıl işe gider bu? Düpedüz bizi yarı yolda bırakmak. Ne demek işe gitti? Allah Allah. Kendi çalışmadığı gibi çalışıldı da laf ediyor. Sen Murat'ıma söyleyeceğine git kendine bir iş bul. Söyleyip durma burada. Tövbe. Yürü Emin.